zindji itsotsi 7 à 10 minutes, 5 à 7 minutes basi. Numéro 1 oharimwa ze faida za إذا وقعت الواقعة. Namdo note randzi eka nganyi tayari namtriye ceinture. Eyatsuwahi yatriye ceinture utsina, napveze yambiye emwananyapvo yamwazime ceinture. Ye ulo namna ceinture mtiti, nawone son frère, au son père, au son mari, au sa femme, au son frère, ou son ami, yamwazime ye ceinture. Yaitiye ndrondrondro eke ceinture yaho nge husasanyao, yidévisse mna hindru, yiliwe mviye utsidjo tabi haba ngaridjusao. Oharimwa ze secret za إذا وقعت. Neke ceinture yaho yiledje yangiyo nkunkunku, kayiri wone mwananyaho yahwazime ntiti, yilike normal. Attachez vos ceintures, ceinture normale. C'est pas ceinture qui yitso ushinda wadjikantsi harimwa ye voli boying ya إذا وقعت الواقعة. Watukufu, إذا وقعت الواقعة. Secret numéro 1. Satsanisa. Secret numéro 1, إذا وقعت. Swahaba wa Mtrume wambwa Abdullah ibn Mas'ud. Fundi, swahaba wa Mtrume, secret numéro 1 إذا وقعت. Ishiya. Secret numéro 1 ya إذا وقعت. Ye uzambwa swahaba wa Mtrume wambwa Abdullah ibn Mas'ud. Wakati mauti idjao. Hasa halala ngufo. Wo mndru yaka usome Kur'ani, nyontsi piya ngamumdjuwa, nyi ndo mwishi, Abdullah bin Mas'ud. Bese nyi mndru yapvo mwishi, mumdjuwa ngudjo tapeka bofu mi ndo mwishi. Yaka usoma Kur'ani ndro, swahaba mtukufu yaka usoma Kur'ani ndro, yaswifiwa ndro ndro ndro. Hoko tsi mwishi harimwa kiswa he Badru, usiku ule namvumbuwa, Abdullah bin Mas'ud. Ndro ndro ndro. Basi swahaba uwo, wakati yaka hufa, ye mauti yimdjiliya, ye maswahaba wadja, aka hufa o wakati wa Uthman ibn Affan. Hauka Mtrume hafu, Abubakari hafu, Umari hafu, Uthmani hadja harenge place, nde dhwamana. Basi ndo wakati Uthmani yahenda, ngondo yalauliye swahaba mtukufu, asifariki dunia, asifa. Basi ye mfaume, Uthmani bin Affan, wonde Amir Mu'minin wakati uwo, Umari hafu, Abubakari, apvo ulo président wendeso ze ntsi izo za Kiislamu, Uthmani. Hadunga no wandru piya ne maswahaba ngondo wa mrande hommage, wende wamwone, wamuzise haina mbendo yandzao, warenge dhwamana. Basi wawaswili, Uthman ibn Affan hamba, "Ya Abdullah ibn Mas'ud, ما الذي تخاف؟" Ye ngawe mharana ndrongo indri apvasa tsawe mauti idja, ngawe mharana ndri, mba ndrongo. Hamba, "أخاف كثرة ذنوبي." Hamba, "Mi ngami mharana madhambi yahangu, eka ngao mendji." Subhanallah. Ngao mharana madhambi? We mndru utsufanya, hamba, "Ngami mharana madhambi mi." Hamba, "Ye ngawandzo ndrongo hindri, مما ترجو؟" Hamba, "أرجو رحمة ربي." Hamba, "Izo nandzao nde ze rehema za Mwenyezi Mungu basi. Nde mba ndrongo nindzo pvanu. Hamba, mi ngami mharana madhambi, sha ngamwandzo ze rehema za Mungu basi. Nde mba ndrongo nitsao." Uthman ibn Affan hamba, "Ya Abdullah Mas'ud, ngawe na wana wendji. Uza wana déjà watimu cinq à sept, iho ngawe na wana wendji. Trois, quatre, cinq, six, sept, huit, ngawe na wana. Nawe kutsina mba hindru dahoni. Kudja wahantsiza ardhwi, kudja wahantsiza nyumba, kudja wahantsiza économie, kutsina mapesa ya wahantsiza, wala ziunga, watoto waunga yapvo. Watoto wanawashe wadjo kandza walolwa. Ingwadjoka ulolwa ndapvi mba nyumba, kudja washe hata mba nyumba, bo Abdullah Mas'udi. Halafu mimi Amirul Mu'minin Uthman tsika hudja, ndje wambe mbe ndro wandzao, ili nihunika pvahara we djafa, uhentsize owana économie iyo. Mimi nde Amirul Mu'minin Uthman ibn Affan. Ngondjuo, Uthman ibn Affan. Swahaba mtukufu. Yatowa ze mali zahe yasaidiye dini. Ngozidjuo. Hamba tsidja ili wambe mbe ndro wandzao. Nihunike uhentsize owana walekeze maesha yao. Tsonambiye montant, 1 million, 2 millions, 3 millions, tsonambiye eidjo utosha owana haho. Nambiye mba hindru idjo utosha owana haho iwalele. Wawahe nyumba, wabuwe mba duka, walekeze maesha, wanashe wadje walolwa, ngwaona mbapvi hanu, owanaume ngwaona mba hazi, wadje wahundre mahari walole, nambiye ralinga, nihunike uhentsize owana rawe djafa. Mi nde mwandzani wa Uthman bin Affan, wande maswahaba wananyuho, ngaridjuo utukufu waho kawe swahaba mtukufu. Yeri unike ralinga, ehindri, uhentsize owana, owana ngo wanga. فقال عثمان، عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود hamba, لا، أنا تركت لهم كنز. Hamba, eya humwambiyani uka ndja wahantsiza économie. Waotse wahantsiza économie. E mapesa yotse wahantsiza. Mapesa. Inga unda hubu Uthmani mndru mna nyumba mtiti wo ine ze tabu zi. Hamba wotsi wahantsiza économie ya mapesa. Tsi wahantsiza na dhahabu na mapesa na nyumba na fidjo na maesha mema. Wao kwatsina besoin ya mapesa uninke, wao sa tsi wahantsiza. Wahantsize ndi. Abdallah hamba taraktu lahum surata al-Waqi'a. Hamba tsiwahantsiza idha waqa'atil waqi'a. No. Tsiwahantsiza idha waqa'atil waqi'a. Ye maswahaba wadaza, idha waqa'atil waqi'a. Hamba naam. Qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Ye swahaba ngurambiyoka, hamba tsishiya Mtrume Muhammad. Hamba tsishiya Mtrume Muhammad sallama, qala, hamba ukana, man yaqra'aha kulla layla. Hayina mndru udingo soma idha waqa'ati, hayina usiku. Pvo masihu. Be sha ngapvo wanazioni wamba be sha ndo pvo mtsana, sha ndje ndo pvo masihu. Ye hadisi yamba kulla layla, hayina masihu. Ye masihu sanga, à partir pvo maharibi hata pvo alfajiri. Rangu pvo maharibi kale djuwa lilawa, hata jusqu'à alfajiri, jusqu'à 4 heures du matin, ndo djoko wadhini. Omuhimu hundre wakati usome raha ya subuhi yedjadja. Hamba tsishiya Mtrume hamba man yaqra, hayina usomo ye surwa yinu, hayina masihu, hayina usiku, lam tusibhu faqa, yeka fu fukara, yeka fu fukara, yeka lala na ndzaya uka kadjuhundra mariziki. Mngu ye humbula mariziki yatsuka nayo. Iyo nde économie na hantsizo wana. Idha waqa'ati, Mtrume hamba iyo, yo utowa mndru harimwa ufukara. Iyo utowa mndru harimwa usikini na tabu za masakri ya tabu. Iyo udébloquer. La ilaha illa Allah. Yo utowa tabu. Yo udjana mariziki. Ye mariziki ya hindri ni bo Abdallah bin Mas'ud. Mariziki dje? Mariziki tsi mapesa basi. Ngamdjo udja mnike mapesa, ninike wana warumia yahise. Sha pvanu mariziki tsi mapesa bahi. Mapesa yo parmi yahe mariziki. Sha pvanu mariziki mema ndo unono montsi, nde santé ya mndru. Kapvatsi mariziki mema hama unono. Omndru ka mnono, yo mariziki mema. Pvanu ngapvo wandru wadungo fikiri ka Mngu naripve mariziki, wadungo fikiri ka yo mapesa basi. No, yo tsi mapesa bahi. Mariziki ni mali, yo parmi, yo pvamodja na mariziki. Be mariziki, yo kalima la ntrongo nyengi. Ye santé yahaho, yaho mariziki. Hauka pvanu ho mndru ka mnono, ngandzo Mngu aunike mariziki yaho unono. Elewano? Wo ulo mwade, wandzo uwone, yaho mariziki. Yaho mariziki. Utsifikiri ka pvanu mi mwade, basi pvanu unono, yaho mariziki. Mngu aunike mariziki ya unono. Yaho yambwa mariziki. Riziki, ye riziki ifumbulwaho. Yaani, yo nde nimba hindru, yaho mariziki. O unono wahaho, yaho mariziki. Ho hundra wana uzaye, yaho mariziki. Uka Mngu naripve mariziki ya wana, ukodeshiya. Mngu nahupve mariziki ya wana. Yaani, tsi mpaka mapesa. Mngu nahupve mariziki ya wana. Pvanu hoza wana, yaho mariziki. Mngu nahupve mariziki ya mndrumme, ho hundra mndrumme, yaho mariziki. Mngu nahupve mndrumshe wa kheri, yaho mariziki. Hundra mndrumshe wa kheri, yaho mariziki. Ho hundra hazi, yaho mariziki. Mngu nahubuliye mariziki mema uhundre hazi, yaho mariziki. Ye hazi yahaho, mshahara wahaho. Ili wo mshahara ula ukene baraka, Mngu nahubuliye mariziki, yaani mshahara ukene baraka, yaho mariziki. Mana ngwadjo ufanya hazi mapesa utsi yahundre maana, hauka huhundru mapesa sha, ye mariziki kayadja baraka. Ngandzo uhundre mariziki, mapesa la yakene baraka. Ngwandzo uhundre permis, yaho mariziki. Ngwandzo uhundre, hayina ndrongo wandzawo, yaho mariziki. Unono, mayesha, mapesa, yaho mariziki toujours, mapesa. Hazi, yaho mariziki. Unono, mariziki. Ye mndru malekele, yaho mariziki. Owe mwana yarentsi udjufumo yake mwema, yaho mariziki. Mwana mwema wa kheri mra Mngu, yaho mariziki. Ayo piya mndrumshe wa kheri uro Mngu, yaho mariziki. Mdzadze udjo hwandza ya huste, yaho mariziki. Mbaba wa roho ndjema udjo hwandza, yaho mariziki. Yaho piya yaho mariziki. Hayizo, ye swahaba nguwambiyo ukana, ya Uthmani, ngamdjo udjwa mnike mapesa, ninike wana. Badi ngapvo wendji wahantsizo wana hawo mapesa, no ngoma masikini. Wana warenge mapesa, wayamenye, wayatsambaza, ngwaensho harimwa souffrance. Na bo wababa hawo wafanya izo fanya, wafanya hazo, wahantsize mapesa. Ngapvo walo ne mapesa yawo, walo wawade, watsuwona raha, ye mapesa yawo. Hauka kwadja hundre mariziki yaho unono. Kwatsula mbe ndru ndjema, kwatsula mba hindru ndjema, ngo wawade zirewe kwatsuhula. Ngapvo walo na ze hazi wahundre mapesa, sha kwatsu yahundra maana, hauka kwatsina ye uno ye mariziki, djau na djau na djau. Pvanu ngodjo unike ye mapesa yawo bo Uthmani ibn Affani. Sho wana wende wayangamize basi, waenshi harimwa tabu na uwade. Ani, pvanu ho mdru ishiliana le daho, ya umariziki tsena. Wandru warentsi mvurano, rendedje piya udaho wanu waishiliana, yo piya umariziki. Hayizo, Uthman, utsinike mali yawo. Bo wana tsiwanika garantie, emana wo tsisa tsiwauswiya, tsisa tsiwasomesa idha wakati. Tsisa tsiwasomesa idha wakati. Ngwaidjuwao wontsi piya. Tsiwambiya hayina usiku, hayina mndru yadosoma idha wakati. Yapvo etsudjo handza, wende yadjimenyele mariziki yahe. Tsisa tsiwanika ye économie yahawo, wasome idha wakati. Ngedjo wabuliye mariziki, iwabule wo unono, ilekezo wana, wahundre wana wa heri, na wandru waume wa heri, na wandru washe wa heri, idha wakati tsisa tsiwahantsiza, inu nde économie nawahantsiza. Pvaho wana wa Abdallah ibn Mas'ud, fundi beza, beza minutes sanga zendo za timu ya 15 minutes, shele balamba kutsuandza udépense. Sa tsifanya 10 minutes, rangu namba ngamina 7, tsifanya 10 minutes. Na pvala tsamba mwandzo nifanye 10 à 15 basi. Ntsuandza ndépense iwaswilo djumwa. Pveza! Subhanallah al-azim. Subhanallah. O wana wa dobi. Subhanallah. O wana wa Abdallah bin Mas'ud, wadjuha. Wambiya Uthman uka hamba. Sha hudja na niya ndjema urisaidiye, sha mbaba hatru harongowa, na izo ndizo pvatsu rarenga iza mbaba hatru ridjibiwa, ngasi makini, ngasi tranquille, ya idha wakati inu, ngedjo uribaliya, irihifadhi, irinike mariziki, Mngu ngudjo ribuliya za kheri, karitsutsaha mapesa yawo, be sha hudja na roho ndjema sha, mbaba hatru izo yahamba ndizo rikubali relewa. Ngasi normali, hoda honi hunu utsikane hadja utsidjankete, ngaridjo uyenshi ndro handza he Rabbal Alamina, idha wakati ngasi niyo dahoni hunu. Subhanallah, bafu, ngamwambo numéro 2 basi, ya pvili. Ndziya ya pvili, sheleze minutes baka zisa, ya pvili, ya idha wakati. Raha nedjambe ya pvili, ha? Raha nedjohambe ya pvili. Kweli wanu wandru wakana imani maswahaba, nano wana hawo. Ha? Nano wandru washe hawo wakana imani. Apvo ndizo mdrumshe Abdallah bin Mas'ud hakubali. Ah, mashallah. O wana hahe wakubali, alhamdulillah. C'est bon. Ah, bofu. Eka iyo ndapvaha. Ye zama rilo nizo zinu. Mdru ngufo. Hahantsi wo ulezi wo wana. Hari président hadja, au ministre, au directeur. Yabale 100 000 euros, na 200 000 euros, na 1 million euro, yadje hoda hona dje nguone mdru mme bo mbaba fula, mashallah, wo mdru mwema bo mdjomba fula, mashallah. Wo ufa, wo ulono wana wane mdrumshe wo ina djao, na djao. Afu ndjeni unike 200 000 euros yinu, hauye 1 million euro yinu, unike mdrumshe ya, yeshe yo wana. Hadisi yao, wadje walekeze maesha, wahimba nyumba, walekeza, bwemba duka, wafanye mba biashara, wasilale. Halafu mdru mme, yambiye président au ministre au député au directeur uka, awa wotsi wahantsiza idha wakati, wadjo do soma idha wakati. Hari mdru mme ambe wotsi wahantsiza idha wakati. Halafu mdrumshe, hari yakubali, yeza mazinu. Daye no wana wakubali ambe apvo izo kweli. Wo, mashallah. Mashallah. Hari hantsiza idha wakati. Ala, ye mdrumshe hadjambiya ye mdrumme wakati wo, nafe mwendza shonga, linu daba, ye idha wakati wo, kutoka fanya toka, hoda honi hunu bo, tsabu lele daba, mwishe le daba la matsi, le daba, mwishe lele daba. Pvanu waye mariziki yadja pvo hanwa dju, huyaredjeza, tsabu mdru yedwerwa mariziki pvo hanwa dju djau. Tsabu ye mariziki pvo yadja pvo hanwa dju, yatso yaledjeza, tsabu le kaukabu, pvanu huremwa zindru, kwati ngo dje mdrumshe hatru hadisa, weyaremwa zindru, pvanu kweli kutsi mwema, pvanu kweli hulatse kaseti, pvanu kweli ndjaka udjoka pvanu lindaba, lindele daba. Na mwishiye le daba. Owanahe wadjwamba, mbaba wayi katsi mwema. Wakati wana wadjwambiya ula mdru ka, no, no, utsi mwishile baba la mbaba ha, bala handiso latse kaseti. Arinike mna riali riba ngodjuwa totone ze haba. Ani mdrumshe, no wana wadjodunga ye mdru mlango dju, wadjo mzigaro mtso, urende, no, utsi mwishiliye baba la mbaba ha saha, bala ye sheitso. Pvala shitswa, pvala hamba amba. Non, non, hamba ri, hamnikani idha wakati. Kutsawa, idha wakati. Ba iyo ngasi niyo, randzi hale si usoma idha wakati. Yo risomo hata, na ngone maesha, risomo hata. Kwadjadjo elewe hadisi. Imani ndrongo nkuu, wallahi lazim. Imani, ya kamdjo nisamehe. C'est vrai, c'est pas vrai. Ka izo kweli ngodjo tape pvala harimwa ye GM unambiyo ka bo fundi hakika, ilo hadja milo kali nuda ba swafi. No kari yanikwe mapesa ya isho wana. Yado amba hari nono, hari idha wakati. Kutsawa, tsidja wana. Oyado milo kamba bahala tse kaseti. Hayizo watukufu, wo swahaba mtukufu, yakahelewa, owana hahe, wakahelewa, e maana ya idha wakati alwaqi. Au tsaha ntimizi ze minuti sa zihisa, ili ntsidjo henda hula, idha waqaati alwaqia, harimwa, yes, idha waqaati alwaqia, ikao yo hunika mariziki, inu nde sura, ikao. Sa tsiroho harimwa ze habari za Abdullah bin Mas'udi, apvasa ngamtrio harimwa ze aqwalul aimma wal ulamai, nihutrio harimwa mirongo yaho wanazioni ikao, wawono e baraka ya idha waqaati alwaqia, waisomo ili watsahe mariziki, halafu Mwenyezi Mungu hawabulia yala mariziki, wakauridjuliza ze qualité zahe mariziki wazihundro wanazioni, ya ukana idha waqaati alwaqia, yo ubulia mndru hahundru mndrumme wa kheri haraka, yo udja na mariziki ya wandru waume wa baraka ho dahoni. Subhanallah. Idha waqaati kange somwa ho dahoni hakuu, yo udja na wandru waume mara Mungu. Tsi wandru waume basi, wandru waume mara Mungu, wa imani, wa kurwaji, wandru waume kao, ngwadjo handze dini ya Mwenyezi Mungu, ngwadjo hidjuwe dini ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Yo udja na wandru waume wa kheri, dje sitire malahwe, sitire wana ho dahoni. Idha waqaati. Idha waqaati, wahundru tsena ukana, yo udja na wana mara Mungu. Idha waqaati. Kange somwa ho dahoni, yo udja ilo wana ho dahoni, waka wana mara Mungu. Subhanallah. Miongoni mwa ze baraka. Yaani, yo ulekezo wana. Iko wana ngwao mavura bange, wana ngwao no mvinyo, yo ulekeza o wana. Idha waqaati kange somwa ho dahoni, yo ulekeza o wana, wake wana mara Mungu. Idha waqaati kange somwa ho dahoni, wahundru ukana, yo ulekeza mndrumme utsura Mungu ili yare Mungu. Yo ulekeza mndrumshe utsura Mungu ili yare Mungu. Ike mndrumme ngudo soma idha waqaati ho dahoni mndrumme, basi mndrumshe wahe ye uka mra Mungu. Mndrumshe wahe ye ulandiso lekelea idha waqaati, ye udjuwe roli ya ushinda ilekeze ola mndrumshe ho dahoni yake mndrumshe mra Mungu. Mwandza dini. Ike mwanamshe nde wisomo idha waqaati, ngiyo na force ya ushinda ilekeze ola mndrumme wahe yake mndrumme mra Mungu wa hishima na humrespecte. Ya hudu mrespecte, ya mhishimu, ya djuwe, ukawa idi mndrumme hangu, ya mrongoze namna ladhimu, ya tsi mrongoze nayi, ya tsi mpweshewe, ya tsi mfanyile namna lazi, ya tsi mfanye namna tso lazimu. Hau ya djuwe ukawa idi mndrumshe wahe, ya mrongoze namna ladhimu, sha ya tsi mdeye, hamrede tsi hindru. La, ya djuwe respect, mbe nambo respect. Hayizo, wahundru tsena uka idha waqaati alwaqia, eka nge somwao dahoni, yaani wahundru ukana wakahisoma, wandru wakana mazetwani, na wandru waka wafanyilwa masahiri, wado tunda wahundru wala wandru, wadjihundru wandiso rabiha, wanazioni wakaufanya, inu wambwa test, wakausoma, ili waone harimwa mariziki heze qualité za idha waqaati, wakaufanya mbendo wambo pratique. Wahundru ukana idha waqaati, kange somwa hakuu ho dahoni, yo utowe masahiri yalo dahoni. Wahundru ukana yo utowa ze mazetwani yalo dahoni. Yaani wahundru wakahisoma, wahundru uka harimwa semaine, deux semaines, wala wandru ho dahoni hula, wadjihundru watsungo rabiha, wasa waswani madiare, watsungo rabiha, wasa waswani diare za indrini, wakaudjoka ila nda ila suratu idha waqaati, wo yakauwalave ze diare zila, pvale ikautowa ze masahiri, ze umarabiha zila, ikautowa ze indrini zila. Hayizo, waeleza zindji zakauroha mu malahoni, o wakati wakausoma idha waqaati alwaqia, wanu wanazioni, ikao wakaeleza ye namna wakaufanya ye mbendo yambwao, tsidji mndru amba pratique, wakaufanya pratique ya idha waqaati, waone ze ndrongo ziko uparihaniha, wahundru ngapvo wandru wakana mazetwani mendji yalawa, wahundru ngapvo wakana husuda zindji zalawa, wahundru ngapvo wakana masahiri yalawa, wahundru ngapvo wandru wendji wakana blocage zindji ya ndrongo wakandza wazifanye zatsuka udokire ni wakati, no idha waqaati iwabuliya ze ndrongo wakauzitsaha zila, wahundru tsena ukana idha waqaati alwaqia yo utiya amani ho dahoni, Idje ilale daho wadwishiliana, yaani ho dahoni ze nyimani ze mwalahoni, yo za wakati kange somo ho dahoni, yo ulatse mafitina, iza wakati wahundru, uka ngapvo malaho waka udo yasoma, wende waka usoma ye surwa yinu, ne malaho ya wakana mivurano na mafitina na djau, wahundru yala malaho ya mafitina ya roha, wahundru yala malaho, wandiso ishiliana, zila mivurano, zilawa ho dahoni. Ezo wanu maulamai waka ufanya mba hindru yambwao tajriba. Yaani tajribatu fadli surat al-Waqi'a. Yambwa tajriba, wakahenda wasome wandru, warenge daho, au malaho, wakenda wadosome ya wandru, idha wakati waisoma, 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 ili waone ze résultats zidjo uroha, wahundru uka ngapvo wandru wakaumana hakuu itia amani malahoni, ilatsa mafitina mendji, wahundru uka idha waqa'atil waqi'a, itia ndjema zindji za wandru waume na wandru washe na wana na mariziki na hazi na baraka, wahundru uka idha waqa'atil waqi'a, yo protéger mndru na maadui, i protéger mndru no wandru wa shari ne maadui wa mndru. Ayizo ili ntsidjo letsa wala ntsidjo henda hule, ntsidjo dépenser ndo ukana, apvo eka rudjwandza rangalie ngaridjo hundra ukana, nda ila hadithi ya Mtrume, yamba ukana, ye idha waqa'ati, mndru kaenshi fukara, ngonikiwa mariziki. Yapvo risarele uka ye mariziki, yapvo nde mariziki yontsi pia. Apvo hadithi yo ingedjo ritosha, izo wanazioni wende waka udjundua wahundre, yapvo risarelewa. Uka masahiri ya roho yao mariziki ya kheri, ze husuda zi roho yao ndala mariziki ya vumbulwao, yaani ze taabu zilao yao ndala mariziki, wo unono udje yao ndala mariziki, Mngu ya bule wandru ze hazi, ya bule wandru maesha, ya bule wandru, mndru aka, yao ndala mariziki. Izo, o wanazioni, ze ndrongoo pia wende waziparisa, yo pia ngetsungo ndjia oharimwa yala mariziki ya idha waqa'ati al-waqi'a. Ayizo, Mnyezi Mngu narinike ze baraka za idha waqa'ati al-waqi'a. Mnyezi Mngu arinike za kheri za idha waqa'ati al-waqi'a. Mnyezi Mngu arinike baraka na maesha mema. Watukufu, ribakisha na 4 jours, o mwezi ngaudjo honeha. Yaani, o mwezi unu, mndru yadjuwe ndo ukana, o usiku wa Arafa, ikao eka mndru afungu tumu mndru usamihilwa madhambi ya 2 ans, o usiku ikao hena dua mndru yaomba yeuka kabuli, usiku wa Arafa, ngaudjoka o mwezi unu wa juillet, mnatsofikiri ka wo ndo mwezi udjao, Arafa, ngiyo mwezi unu wa juillet. E yidi ya Dhulhidji, ngiyo mwezi unu wa juillet, mnatsofikiri. Yaani ngiyo harimwa ndrongoo zahe le 31 au udjao, le 30 ou le 31 juillet. Ntsudjuwa eka idjwandza idje le premier zahe, ibidi ye yidi ikaye o mwezi unu wa juillet. Hayizo, yapvo eka rudjo angalia bo watukufu, ze ntsu 10 za mwando za ho mwezi wa Dhulhidji, harimwa 4 jours pvanu au 5 jours, ngaridjo handisa ze ntsihu 10 nyitukufu, Mnyezi Mngu zitukuzo harimwa Kur'ani, yahamba wal fajri wa layalin ashr. Ze ntsihu nyitukufu izo, mndru afunge suna ndjema, zindji mbapvi udjo ushinda, reka ndraru, reka nne, reka ntsanu, tsi mpaka uzifunge pia, nde mbapvi udjo ushinda usome Kur'ani ufanye ndjema. Hayizo ze ntsu 10 nyitukufu zavumbulwa, harimwa 4 jours au 5 jours, ngaridjo handisa ze ntsihu izo. Karitsudunga calendrier, ngaridunga weza ho mwezi o walo Maka, mndru nadjuwe ndro. Bao e calendrier ya Farantsa ngiyo retard usiku dzima. Mndru atsudjo nambia kabo futsangalie calendrier, e calendrier ngiyo na retard usiku dzima. Ye calendrier mwangaliyawo ngiyo na retard. Mndru atsamba futsangalie calendrier, karitsudunga calendrier, ngaridunga o Maka. E calendrier ngiyo na retard, e calendrier namna fanyiwa shele. Ngiyo na retard e calendrier ni mredjezo. Ngaridunga o Maka, wabakisha na 4 jours au 5 jours, 4 jours, o mwezi ngaudjo honeha. 4 jours au 5 jours, o mwezi ngaudjo honeha Maka. Hauka inu wandru dunga Maka. Inu karina udjuwa ridunge Farantsa bahi, Farantsa wotso dunga Maka. Karina udjuwa ridunge Komori, au ridunge Dubai, ngaridjo dunga Maka. Hauka Arafa yo ndzima. Mrelewe ndro. Kapvatsi Arafa mbili. Intsi nda ila ridjo kamba ye yidi riswali leo wala waswali maudu. Yo ndrongoo zaidi. Yidi, c'est autre chose. Mrelewe ndro. Ye yidi, yo ndrongoo indrwadji. Karitsudunga calendrier, wala karitsudunga date ya Komori, wala dahupvini. Ngaridunga o Maka. Ikawa wasawa wono mwezi, ngwadjo utrangaza ka o mwezi woneha, ngarandisao. Yapvo, ngwadjo udjoka usiku wa Arafa. Ndo usiku we mihadji, wadjoka harimwa le banda la Arafa. Karina udjuwa rambe uka sisi Arafa yahatru tsi leo, kapvatsi Arafa mbili duniani. Eka mihadji ngwao harimwa le banda la Arafa, ndo usiku Mnyezi Mngu hakorongoze malaika wahahe, hasamihi ze zumbi zahahe, o watso harimwa le banda la Arafa, wo ufunga tu. Eka mihadji waro harimwa le banda la Arafa, ye ntsu ya pvili, yo hambwa Mina. E mihadji wo uka harimwa place yambwao Mina. Kapvatsi tumu yambwao Mina duniani. Kudja paro isha tumu yambwao Mina. Uparo isha tumu, tumu ya ufunga tumu yambwao Mina. Tu jeûnes Mina, uparo isha Mina. Kapvatsi tumu yambwao Mina. Ye tumu yo hambwa Arafa. Zabari ndini, hauka e mihadji ngwao harimwa e place ya Arafa. Eka waroha yapvo, apvo Arafa ihisa. Eka waroha harimwa e place, apvo kapvatsi Arafa. Hayizo, reka Komori, reka Dubai, reka Hindi, ngwao date 8 ya Dhulhidji, reka ngwao date 5, o muhimu lazima wadunge Arafa ilo Maka. Kapvatsi wandru walo na plasi ya Arafa itso tsi Maka. Hondo hulo banda la Arafa mihadji wahatru pia, mihadji wa kukabu wa représenter dunia pia. Hayizo, ili mrelewe ndro. E yidi, c'est autre chose. Eka wandru ngwaswalio yidi leo, masalani Komori waswali maudu, yo affaire ndrwadji. Wala ngwaswalio yidi leo, meso yidi, yo autre chose. Yidi, c'est autre chose. Wandru waswali leo, wala waswali demain, yo kapvatsi problème. She Arafa, yo ndzima. Mndru ngudjo dunga sha nde Arafa yo ndzima. Hayizo, nimweshelezeni ndro ka, e calendrier ngiyo na retard. Harimwa 4 jours pvanu, au 5 jours, o mwezi ngaudjo honeha. Eka usa woneha, mimi, fundi Djibrilu, ngamdjo mwambiyani pvanu harimwa e darasa ukana, o mwezi usa woneha, ngamdjo mwambiyani izo. Ukapvo ngarandisao ye Dhulhidji, apvo ngamdjo mwambiyani izo. Wakati wapvo ngamdjo mwambiyani uka e Arafa, usiku fulani. Yapvo msamwele uka e Arafa kaitsi hule, e Arafa kaitsi hule, hauka ribakisha na 4 jours, ngarandisao ula mwezi wa Dhulhidji. Hayizo, yapvo namdonishiliya ze 4 jours zinu, o mwezi eka usa woneha, ngamdjo mwambiyani, eka o mwezi woneha, zila ntsihu 10 nyi tukufu, ili rifanye ibada zindji za utowa swadaka, za ufanya ndjema, za usoma Kurani na uswali sunna zindji, zila ntsihu 10 zila, o usiku wa Arafa ridje rike pvwadzima pvo mtsana, harimwa ndrongoo za 4 heures, 16 heures, au 17 heures ya Farantsa, ili ridunge o walio Maka, o harimwa le banda la Arafa, pvo djioni pvo lanswiri, ili rido omba ze dua, o wakati mihadji walo harimwa le banda la Arafa, ngedjo ka 17 heures, ridje ridjo ombele ze dua sontsi pia, o mwisoni ridje ritowe Fatiha hadja hele dzina kuu la Mungu, yaho wandru ridjo ka watole Fatiha yaheze swadaka zahao, wako usaidia ndrongoo za kheri ndjema rizifanyao mahala hwindji. Hata mpaka ndapvo naronano harimwa e darasa ya maudu, risa rilawa yeze bari, ntswandza niletse, nganimbushiliyoni za kheri na sura ndjema Idha Waqa'atil Waqi'a. Hayina mndru natiyeni yapvo ka inshallah rangu leo ngudjo do soma Idha Waqa'atil Waqi'a, natiyeni ya inshallah, yapvo eka kudja isoma kutsina dhambi. Hauka we kudjamba swiri. Ye swiri ndiyo mndru akohundra dhambi. Yeka hamba swiri, hauka hudjitina swiri ya ushi. Sha eka hamba inshallah. Eka Mungu apvendze, eka kudja isoma, apvo Mungu kadjandza. Nde mana ko mndru amba inshallah. Yo nde différence. Eka hamba ndrongoo ka inshallah, ngodjo zifanya eka Mungu apvendze. Eka kudja zifanya, kutsina dhambi. Sha eka hamba swiri, eka kudja zifanya ngodjo hundra dhambi. Uko hamba swiri, ebe malaika wasa wandziha. Apvo mdjo hudja, swiri, swiri. E malaika wandziha, swiri. Amba kudjenda. Ah, tsika mwade. Usha hundru dhambi. Uko hamba ngodjo hamba swiri. Bali daika ngwandziho, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Hayina ndrongoo wamba ungazandziwa, wamba swiri. Ngodjo henda, e daika handze uka swiri. Tsika mwade ndjenda, sha hamba ngodjo henda swiri. Hundru dhambi, hontsole dhambi. Sha eka hamba inshallah. Ndjadja, tsika mwade, apvo kutsina dhambi, kuhamba inshallah, eka Mungu apvendze. Ndjadja, ko Mungu kadjandza, tsika mwade. Kutsina dhambi. Ah, bala tsidja na hamba ngodjo kudja kudjadja, tsika mwade. Ah, ça va, kumbo encourage mon frère. E malaika kwanandziha dhambi, pvo kuhamba inshallah, eka Mungu apvendze. Na wadjuwa ka ukana udhuru uka mwade. Ngamdjo do soma Idha Waqa'at, hudja hudiwaza hulala, kutsina dhambi, pvo kudjamba swiri, sha hamba inshallah, eka Mungu apvendze. Mungu kadjandza hulala usiuha, uswane zero ko usiuha, apvo yo, Mungu nde handza, ko usiuha. Ah, hudja ukandza usome hulemewa, usiuha, haudewaza, apvo yo, inshallah. Hayizo, namwambe inshallah, wakati kutsina dhambi, sha hutiya niya ndjema, apvo randza pvasa usa utiye niya ndjema, ngodjo do hundra ze adjiri, wahundra ze thawabu, ne ze adjiri. Watukufu wa kheri wa imani na baraka, hata mpaka ndapvo naronano harimwa ze darasa za maudu, Mwenyezi Mungu adjaliye ze ndrongoo owa Komori wazifanye zo rahamba, ili ze mashuhuli eka ngazibulwao ne ze nyikumbi ne ze mashuhuli, sha wandru waonane Marseille na Paris, wandru waombe dua rangu, waombe dua owahafa harimwa o wakati wahe, o uwade ula, yahe corona, wandru watsuwahi, waombela ze dua, watsuendo madzihoni, wandru watsuwahi, wandru waombele dua randzi, ngeze mahafali izo zandise. Yapvo hata sisi, wahe mihadhwara, karina usubuti randise mihadhwara, mpaka wafanyilwa dua yaho wahafa. Mratsu fikiri ka yapvo sisi waho, hata sisi waho muhadhwara. Hata sisi waho muhadhwara. Tsi ukumbi nasi wala ndi, hata sisi waheze mihadhwara. Warilinda warandise pvatsi ze mihadhwara. No, hata sisi wahe mihadhwara. Ah, usije fikiri ka pvo ukumbi basi. Hata sisi waheze mihadhwara. Ngarilinda pvatsu randise ze mihadhwara pvatsu. Djele, wahe ukumbi wandise ze nyikumbi, pvatsu randise ze mihadhwara. Bofu, awe, kapvatsi mzaha. Dje, kapvatsi mzaha. Ukumbi muhadhwara. Fundi Tiesho, tsikwambia zo. Ukumbi muhadhwara. Concert muhadhwara. Dje, Paris mihadhwara, concert kaziwa, sitsoka za muhadhwara. Dje, ebo ne mlinde mdji mwona ba. Ukumbi kaziwa Félix Pyat, adjo kaza muhadhwara salle karibu na Félix Pyat. Ze concert. Bobigny wakaziwa concert nkalo wanashe wapvana iho harumwa ze métro. Mhadhara ukaziwa Pierrefittiste. Dje, tuliya udje uone. Ze ukumbi zandise, ne ze concert, ne ze mbiwi, ze mihadhara zandise. Namnadje bo fundi? Utsintriye mba huma huntri na fidjo. Haina ndrongo ngizo no wakati wahazo, haina ndrongo ngizo no usiku wahazo. Utsudjamba ka fundi amba ngufanyo muhadhara, ndjahwambiya zo. Utsudjamba bo ara fundi ngufanyo muhadhara, ndjahwambiya. Tsamba na wabuliye pvao, pvatsu ridje ribuliye pvatsu. Na wabuliye ze concert, ridje ribuliye ze mihadhara. Yendi, zirentsi ho ndziyani ngazidjo udjidja. Haina ndrongo ngiyo no wakati wahayo, ndjahwambiya leo wala maudu wala ndo ushao. Na rihentsi ze ndrongo utsite fidjo. Na wabuliye, pvatsu ribuliye. Wanshene, ranshene. Eza Mwenyezi Mungu ngizo no wenyi, eza shetwani ngizo no wenyi. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مونس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا مانع من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير يا ذا الجلال والإكرام. ألف بين قلوبنا، سهل لنا أمورنا، فرج همومنا، نفس كروبنا، وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، وشكرا جزيلا.